Azul. Bonne nouvelle i wid yettabaɛen tarbaɛt n Buqbu, l'Olympique Buqbu, i d-irebḥen ass-akini zdat l'IRB Wergla, d ayen i s-isemḥen bac ad tili d tamezwarut di la Ligue 2, zdat l'IRB Xancla, snat tnuqqiḍin. C'est une bonne chose pour l'Olympique Buqbu. Akkagi ad tettaẓ dima ar zdat, ncallah, ma pourquoi pas ad d-tali ɣer weḥric amenzu aseggas akini. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ lexbar akini. Donc, l'Olympique Buqbu terbeḥ-d di Wergla, u d ayen i tt-yeǧǧan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-itt-id l'IRB Xancla, tezwar zdat s snat tnuqqiḍin, u tettabaɛ-d umbeɛd l'MSP.